Rebanamos 3 guayabas por la mitad y las agregamos a un recipiente. Vertemos un poco de agua del medio litro que vamos a utilizar para esta receta y hervimos por 5 minutos. Las agregamos al vaso de la licuadora junto con el agua restante del medio litro. 2 cucharadas de leche vegetal en polvo. Si no tienes leche en polvo, sustituye el medio litro de agua por leche vegetal líquida. Endulzamos al gusto. Agregamos 2 cucharadas de miel de agave o del endulzante de tu preferencia. Licuamos por 1 minuto, colamos y así de sencillo es elaborar este delicioso y calientito atole de guayaba rico en vitamina C.